Jetia apni ekta mon hoi kene, mandali ekta mon hoi kene, believers ekta mon hoi kene, kam kora sathi ekta mon hoi kene, jetia mota maiki ekta mon hoi kene, jetia ministry partner ekta mon hoi kene, jetia Isor la kam kuribo, Isor pra etu kam ke fruitful kuribo, reward dibo, blessing dibo, extend kuribo. Praise the Lord. Success kuribo. Success kuribo. Ecclesiastes chapter 4 laga 9 te eneka koise. Two are better than one because they have a good return for their labor. Ekta para to duijon mili kene kam kora he bhal ase. Ekta para to duijon he bhal ase. Kile mane duijon mili kene kam kora to misa misi na hobo. Tai khan bhal reward tu pabo de. Aji etu church te kun bi ekla para kam nokore. Family te kun bi ekla para kam nokore. Prithibi te kun bi ekla para kam nokore. Kunba manu ekla para moi sob kuribo koi kene ulai ase bole, etu misa misi ase. Ekjon naparibo koi ase Bible tu. Ekjon para tu duijon he bhal ase. Etu karone jetia Moses tu hole Isor laga kam tu kuri kene jai jai thaka homoi te tai komjor hoise, ekla hoise. Tetia Musa para Jehovah Baba ke koise, "Prabhu, moi napara hoise, moi ke modot kuri di." Tetia Parmeswar para Musa ke 72 manu Musa laga heart ke bujibole para, Musa laga heart buka, Jehovah Parmeswar laga mon buka ke di dise. Praise the Lord. Ekta mon, ekta vision, ekta purpose, ekta assignment ke fulfill kuribole Isor para di dise. Aji etu biswasi khan, etu United Adivasi Village Baptist Church te thaka biswasi khan, apni khan ekta hua laga etu sign ase de. God is working in us. Ami khan majo te kam kuri ase. Don't say, "Ami ekla kurise." Nokobi. If you say, agar apni ena koi ase, toile apni misa misi koi ase. Oh, biswasi khan, God will give you one heart to accomplish His work. Isor para ekta mon dibo, Isor laga kam pura kuribole. Agar ami khan majo te ekta mon nai koile, etu Isor para nohoi. Ami khan majo te ekta para dusra ke girabole bisai ase, komjor kuribole bisai ase, down kuri ase, hingsa kuri ase, plan banai kena question kuri ase koile, that is not from God. Etu Isor para nohoi. Ekta mon, ekta hriday, ekta atma hoi kena ami khan age te goi jai ase koile, Isor tai laga kam ke successful. God will unite the heart of person who work in His ministry. Isor laga ministry kuri kena jai thaka homoi te Isor para dia laga ministry partner, ministry laga team majo te heart ekta banai dibo de. Isor laga kam ke success kuribole ekta. God will unite our heart in one accord to fulfill His assignment. Family ekta te bi mota maiki ekta mon hoi kena kam nokurile success nai de. Company te bi ekta mon hoi kena, ekta vision ke, ekta purpose ke loi kena najai kena success nai de. Bosti te ki ki laga area te hole bi, ami khan mon ekta nohoi kena kam kuri ase koile, ami khan eku bi reward napabo de. But when we come together in one heart, when we come together in one accord, then God will bless our labor. Praise the Lord. Tetia Isor ami khan para kora laga mehnat ke bless kuribo koise. Wow. Don't be fool yourself. You cannot do nothing. You cannot accomplish alone anything. Agar apni ene koi ase bole, you are the foolish one. All credit goes to our God. All credit, all honor, all respect. He is all power. He is the source of everything. He is the source of everything. Sob kotha laga source tai ase. Deuteronomy chapter 8 laga 8 te koise, even the finest come from our God. Hallelujah. Our labor is not in vain. Our labor is not in vain. Ami khan laga kam misa misi nai. God will send you one more person to support your ministry. Hallelujah. Aji yate aha khan bi, apni laga usor te bohi thaka tu ekta mon thaka laga ase. Etu karne aji apni Ishwar laga ministry kuri ase. If you come together in one heart, jetia apni aru moi ekta mon hoi kena Ishwar laga kam te age boi jabo. Tate Bible ki koise? Ecclesiastes laga book chapter 4 laga 9 te, they will have a good return for them. They will have a good return. Bhal benefit pabo tai khan laga. Such an encouragement to know, no matter what my labor is in God, in the Lord. Kiman dangor encouragement ase, bhabna kuri sabi to, moi laga kam kiman bi chutu hobo, moi laga kam kiman bi dangor hobo, moi laga kam manu para bi najanibi. But your labor in the Lord is not in vain. Praise the Lord. Hallelujah. You will receive full reward from God. Oh, biswasi khan, apni laga reward Baba Jehovah apni ke dibole tayar ase. Matthew chapter 10 laga 42 te koise, "A cup of cold water will not lose reward." Hallelujah. Ekta thanda pani Ishwar laga seva karone di ase koile bi, a cup of cold water, ekta thanda pani dia apni reward naharabo koise. Hallelujah. Hallelujah. Aji moi laga labor Baba Jehovah karone ki ase nohoi? What is my labor in the Lord? Moi laga Baba Jehovah laga rajyo karone moi laga kam ki ase? What am I doing? Ami ki kori ase? Ami ki kori ase? Ami bhal kam te age kori ase na beya he kori ase? What I am doing now? Check yourself. Baba Jehovah logote mili kene koribo laga kam ekta he ase. Doing good work. Bhal kam kori ahe, Jehovah Baba tu khushi pai. Second Thessalonians chapter 3 laga 12 te koise, "And as for you, brothers and sisters, never tire of doing what is good." Ketia bi komjor nohobi bhal kam koribole, ketia bi komjor nohobi. Galatians laga book chapter 6 laga 9, 10 te koise, "Let us not become weary in doing good." Bhal kam koribo karone alchi nokoribi, alchi nohobi. But at the proper time you will reap a harvest if you do not give up. Apni bhal kam te kam kori jaise koile, ekdin apni harvest pabo. Therefore, as we have opportunity, oh, hallelujah. For, therefore, as we have opportunity, let us do good to all people. Juntu life apni bachi ase na, itu Ishwar para dia laga opportunity ase. Praise the Lord. Apni para nohoi de, Ishwar para dise. Aji morning moi ke uthai dia bi Jehovah Ishwar para ase. Itu saas loi thaka bi Jehovah Ishwar karone ase. Aji kiman family te family loi ase. Kiman ghor accident te ICU te ase. Kiman manu kuribole mon ase, hoile bi thek nachole, hath nachole, mukh nachole. Aji ami khan kam kuribole paro to hole, this is an opportunity to work for the Lord. Opportunity ase. Don't lose your opportunity. Itu opportunity ase. Opportunity ene pai. 1000 manu te ekjon pai. 2000 manu te ekjon pai. 10,000 laga manu te ekjon pai to. Opportunity will not come again and again. Itu opportunity ase. Itu karone Bible verses 10 te koi ase, Galatians chapter 6 laga 10 te, "Therefore, as we have opportunity, let us do good to the all people." Sob karone bhal kam koribo. Especially, especially, again I am repeating, especially to those who belong to the family of believers. Bishwasi family majot bhal kam koribi, bhal kam koribi, bhal kam koribi. Today we have achieved a blessing from God. Bhal kam laga ekta blessing moi khan achieve kori ase. Misa misi najabi de, receive the blessing. Last ekta duita point kore khotom kuri di ase. Psalms 136 la 5, 6 te koise, "Those who sow with tears will reap with the joy of blessed." Chuku pani girai kene Ishwar karne kam kora, Ishwar pabole nai. Ishwar rajyo karne chuku pani ulai kene prarthana kora tu Ishwar etu ke store kuri kene rakhi ase apni laga chuku pani. Hallelujah. Apni laga effort tu misa misi ja nai de, etu misa misi ja. Apni laga kam tu pale vision ekta ase. Hallelujah. Vision ekta ase. Psalms 126 laga 5, 6 te koa nishina, "You are sowing the seed today, and in the season you will harvest." Aji apni thik vision hali ase. Chuku pani girai kene, dukh uthai kene, kosto uthai kene vision hali ase de. But remember one thing, ek din apni etu harvest ke pabole ase. Aji moi ekta proshno apni khan ke rakhi dibole mon ase. Apni keneka vision Ishwar rajyo karone hali ase? Morom hali ase na nai? Kindness hali ase na nai? Forgiveness laga hali ase na nai? Hallelujah, hallelujah. Ishwar pra promise koi ase, "Those who sow with tears will reap with joy." Jun manu dukh para kam kuribo, one day, ek din, tai bhal harvest pabo. Hallelujah. Etu promise ase Jehovah Parmeshwar pra. Kandi kandi kene kheti te kam kuri thaka biswasi khan, kandi kandi te ministry kuri thaka biswasi khan, kandi kandi kene Ishwar la kam kuri thaka manu khan, apni la reward apni na. Principle of sowing with tears. Tinta principle ase. Perseverance, himmot na haribi. Number 2, biswas para vision ke halibi. Number 3, selfishness no hoi kene vision ke halibi. And number 4, biswas para vision ke halibi. Galatians chapter 6:9, Hebrew 11:1, Philippians chapter 2:3, aru Romans chapter 5:2. Ahibi, ami khan sob jon uthibo aru prarthana ekta kuribo. Isor ke kobo, "Isor, ami para kora laga kam to apni para nai. Ami laga mehnat to apni para nai. Isor para reward kuribo koise de. Apni para ki aji vision pelai ase, apni reward to pabo de." Proshno tinta loi kene jabi. What are you sowing with tears today? Apni chuku pani girai kene kuntu vision hali ase na, bhal na biya? Apni dukh laga time te perseverance hoi ase na nai? Number 2 question. Number 3, kuntu vision hali ase? Prithibi laga, sharir laga, na atma laga? Kuntu vision hali ase? Galatians chapter 3 laga 23, 25 te koise, "Whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord." Apni ki kam kuri ase, Ishwar karone kuri ase koi kene kuribi. Kile koile, God will repay each person according to what they have done. Ishwar manu ki kurise, etu reward he dibole ase. Ahibi, ami khan Ishwar ke dhanyabad dibo, asis ke mangibo, blessing ke receive kuribo, aru Ishwar laga abundant anugrah ke loi kena age te jai thabo. Ahibi, milai kena prarthana kuribo.